Wow, lihat slime-nya besar sekali dan sangat keren. Ayo teman-teman. Oh, bunyi bel. Hah? Siapa itu? Mungkin bukan siapa-siapa. Kita berhasil. Ayo mulai lagi. Oke. Hah? Bunyi bel lagi. Hah? Siapa itu? Akan kutangkap nanti. Kita kerjain Jason. Ayo lagi. Iya. Ayo. Oke, sekarang akan kutangkap. Oh, kalian mau pergi kemana? Nah, kena kalian. Kalian lagi main ding-dong ditch ya? Iya, tapi kami ketahuan. Permainan yang seru. Kenapa kalian main ding-dong ditch? Iya, bosan sekali. Kalau gitu, aku punya slime untuk kalian mainkan. Slime? Aku suka main slime. Iya, ayo mainkan. Ayo teman-teman, ikuti aku. Slime, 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 slime. Ini slime untuk kalian. Ada yang warna oranye, warna pink, dan warna hijau. Cantik sekali. Aku suka sekali slime. Wow. Akhirnya tenang juga. Ini seru sekali. Teman-teman, ayo nonton TV. Oh, ide yang bagus. Ayo. Apa? Kenapa slime berceceran di mana-mana? Aku harus membersihkannya. Lengket sekali. Kenapa mereka malah membuat berantakan? Nggak dibersihkan juga. Aku harus membersihkan semua ini. Apa? Teman-teman, slime-nya jadi berceceran. Tidak, kami lupa. Ayo, kita bersihkan teman-teman. Kita butuh banyak slime. Iya, ayo kita beli dari Alex. Ide bagus, teman-teman. Ayo cepat. Selamat datang di toko slimeku. Lihat semua slime yang aku jual. Aku menjual banyak sekali slime. Halo pelanggan. Aku mau beli slime sebanyak mungkin dengan uang ini. Tentu saja, kamu dapat 1, 2, 3, 4. Iya. Oh, oke. Dan juga 2 slime lagi. Ini dia, sampai Terima jumpa. kasih. Pelanggan berikutnya silakan. Aku bisa dapat berapa slime dengan uang segini? Banyak slime. Ini dia. Terima kasih. Selamat bersenang-senang. Halo, aku bisa dapat berapa banyak slime dengan uang ini? Dapat banyak slime. Semua slime ini untukmu. Tambah sedikit lagi. Dah. Wow. Lihatlah semua slime yang kami beli. Kami punya banyak sekali. Ayo kita buka. Lihat semua slime yang kami punya. Wow. Teman-teman, ayo kita campur semua slime-nya jadi satu. Ide yang bagus. Ayo kita lakukan. Ayo. Keren. Ini adalah slime terbesar. Ini sangat enak. Oke, ini raksasa. Teman-teman, gimana kalau kita beli lebih banyak slime? Kamu jenius. Ayo beli sekarang. Wow, slime-nya banyak sekali. Kita ambil yang mana ya? Ambil semuanya saja. Teman-teman, apa yang terjadi? Ini sangat buruk. Kita harus keluar dari sini.
Hampir saja. Untung kita berhasil lolos. Kalian sedang apa? Kami menumpahkan sedikit slime. Apa? Apa yang terjadi? Waktunya kalian pergi ke sekolah slime. Oke. Ayo teman-teman, ikuti aku. Oke semuanya, selamat datang di sekolah slime. Aku guru kalian, Jason. Halo Guru Jason. Aku siap untuk sekolah slime. Aku mau jadi pintar soal slime. Oke, sekarang buka buku kalian. Ada slime di bukuku. Ada apa ini? Bukuku penuh dengan slime. Ayo lihat bukuku. Ini lengket sekali. Lihatlah slimeku. Pelajaran pertama di sekolah slime. Taruh slime di atas meja. Oh, biar aku bersihkan. Semuanya harus bersih. Slimeku harus ada di atas meja. Ayo lempar slime. Aduh, siapa yang melempari slime? Itu ulahnya. Pelajaran kedua di sekolah slime. Dilarang melempar slime. Oh, maaf, aku tidak akan mengulanginya lagi. Iya, jangan melempar slime. Pelajaran ketiga, jangan mencampur terlalu banyak slime. Oke, aku akan mencampur 2 warna. Lihat, kedua warna ini cantik sekali. Pelajaran keempat, selalu cuci tangan setelah bermain slime. Cuci tangan sampai bersih. Sempurna. Ya, itu sangat benar. Itu yang aku suka. Semua dapat nilai A+. Terima kasih sudah mendengarkan. Terima kasih atas pelajarannya, Jason. Terima kasih, Jason. Terima kasih juga ya teman-teman sudah menonton video ini. Jangan lupa beri like dan subscribe. Sampai jumpa lagi. Dadah. Slime. Keren. Merah dan biru. Wow. Lihat, aku mendapat balon baru. Yeay! Dan aku membuat balon air ini. Aku akan minta Jason untuk bermain. Jason, kamu ingin bermain? Ayo! Aku datang. Wow, keren. Wow! Alex, ayo kita mulai. Ide bagus. Oh, wow! Biarkan aku masuk ke dalam dan mengambil balon baru. Oh tidak. Slime tumpah ke lantai. Tidak bagus, ini menjijikan. Jason, kamu di mana? Tolong aku, lihat semua slime ini. Tidak, maaf Alex. Ayo bersihkan. Oh tidak, lihat semua ini. Kita perlu mengangkatnya semua. Ayo kita bersihkan dengan cepat. Ayolah Jason. Baiklah. Wow. Hah, sudah aman. Hah. Teman-teman, aku dapat slime baru, oranye dan ungu. Lihatlah warnanya, keren sekali kan? Aku punya ide, ayo tambahkan taburan. Saatnya untuk mencampur. Wow, sekarang ungu. Ayo kita campurkan, lihat. Wow, ini slime paling keren. Saatnya eksperimen balon es. Jason, ayo. Aku datang. Pakai kacamatamu. Kita lepas dulu warnanya. Haha. Baiklah, mari kita pecahkan balonnya dan menunjukkan hewannya. Iya, ayo. Iya. Wow, aku giliran pertama. Giliranku. Keren.
Ayo pecahkan yang biru. Lihat yang kutemukan, ini kepik. Oh, aku perlu mengambil sandal. Lah. Oh, slime. Oh tidak, ini tidak bagus. Sandalku. Jason, tolong lihatlah sandalku. Iya, Alex. Ada slime di sandalku, lihatlah. Menjijikan, iyo. Ayo. Oke, akan kubersihkan. Ya, ayo cepat bersihkan. Oh, tidak. Iyo, menjijikan. Akan kuambil air. Oh, ya ampun. Menjijikan. Iya, ini berhasil. Semuanya bersih. Ayo kita main slime bersama. Aku punya pink. Aku punya kuning. Wow, aku sudah menggulungnya. Ayo gulung. Ayo buat jadi panjang. Ya. Wow. Oh, aku Oh, ini menjatuhkannya. juga jatuh. Alex, lihat yang kupunya. Wah, kesukaanku. Sekarang kita bisa menghias slime-nya. Wow. Terlihat sangat keren. Wow. Jason, mau kau campurkan slime-nya? Tentu, Alex. Mari kita lihat. Wow. Alex, kamu mau main di luar? Oke, Jason, ayo berangkat. Ayo, Alex. La. Oh, aku lupa tentang slime-nya. Oh, aku bisa selamatkan ini. Wow. Ini tepat waktu. Mulai sekarang tidak ada lagi kekacauan. Terima kasih ya sudah menonton video ini. Pastikan beri suka dan berlangganan. Sampai jumpa lagi. Dah. Wow, slime biru. Wow, slime keren. Aku boleh minta? Enggak, aku nggak suka berbagi. Aku akan cari slime sendiri. Baiklah. Oh, dia dapat slime pink. Wow, slime pink. Kamu mau campur slime? Enggak. Oke. Oh, enggak. Oh, maaf. Kamu mencampur slime birumu dengan slime pinkku. Tenang saja, akan kuperbaiki. Sekarang jadi ungu, pinkku hilang. Maaf. Slimeku jadi rusak. Bagaimana ini? Ayo tanya Jason, siapa tahu dia punya slime. Ide yang bagus. Wow, coba lihat ini. Aku sangat suka slime, apalagi slime hijau. Jason. Kamu punya slime lagi? Kami membutuhkannya. Maaf, aku cuma punya slime hijauku sendiri. Maaf ya. Terus gimana? Mungkin kalian bisa tanya Alex. Dia punya banyak slime. Aku juga dapat dari dia. Ide yang bagus. Lihat ini teman-teman. Keren sekali kan? Wow, lihat ini. Slime ungu dan juga oranye. Alex, kamu punya banyak slime. Kamu punya slime buat kami? Aku punya banyak slime, tapi bisa kalian bantu aku dulu buat persiapan lomba slime? Ayo, kita mulai pilih warna buat hiasan slime-nya. Aku mau hiasi slime-nya pakai warna pink. Keren sekali. Kita juga tambahkan glitter pink. Keren. Aku sudah selesai. Coba aku lihat slime kamu. Wow, kamu beneran bikin ini jadi cantik sekali. Aku akan bawa ini ke lomba slime. Sempurna. Oke, sekarang gimana kita hias slime oranyenya ini? Kita hias pakai warna biru. Wow, ide bagus. Itu akan nyampur dengan sempurna. Ayo mulai hiasi. Ini sangat keren. Wow, aku punya glitter tambahan. Ayo campurkan. Slime ini sudah selesai, Alex. Kelihatan bagus sekali. Aku suka sekali dengan slime. Aku akan bawa ini ke lomba slime. Sempurna.
Makasih ya teman-teman. Sekarang aku akan kasih kalian slime sebagai hadiahnya. Kamu mau warna apa? Biru. Kalau kamu... Oke, kita lihat yang kita punya. Hah? Biru dan juga pink. Ini buat kamu. Terima kasih. Dan ini buat kamu. Sama-sama. Haha. Aku dapat slime biru baru. Aku dapat slime pink baru. Ayo mulai bermain. Wow. Aku suka slime. Aku juga suka slime. Oke, waktunya cari camilan. Oh enggak, slimeku jatuh ke lantai. Coba lihat, ini nggak bagus. Sekarang jadi kotor. Aku harus dapat slime baru dari Alex. Aku suka slime baru aku. Ini cantik sekali. Hai Alex, Iya, boleh aku minta slime baru? kenapa? Slimeku jatuh ke lantai. Kok bisa pasir jatuh ke lantai? Aneh sekali. Aku boleh minta yang baru nggak? Tentu saja. Ayo kita taruh ini di samping dulu. Kita lihat yang kita punya. Oke, kita ambil slime warna hijau buat Jason. Ini dia Jason, nikmati ya. Terima kasih. Sempurna. Yuk balik lagi ke slime aku. Oh enggak. Slime-nya jatuh. Oh enggak, ini enggak bagus. Oke, kita pisahkan slime-nya sekarang. Gimana cara untuk memisahkannya ya? Aku nggak bisa memisahkannya. Oh, hai teman-teman. Kalian dapat slime dari Alex? Iya. Aku juga. Wow. Aku dapat pink. Aku dapat hijau. Aku dapat biru. Oh, Terus gimana? Oh, aku akan tanya anak-anak. Siapa tahu mereka bisa bantu aku bikin slime. Yeah! Anak-anak, aku butuh bantuan kalian. Ada sesuatu yang terjadi. ada apa Alex? Bisa kami bantu? Semua slime aku jatuh ke lantai. Dan aku butuh slime baru. Nggak masalah. Kamu bisa pakai slime kami. Ini dekorasinya. Campurkan sama slime-nya ya. Aku bantu menghiasinya. Yang pertama adalah buat kamu. Terima kasih. Yang kedua buat kamu. Terima kasih. Dan yang ketiga buat kamu. Terima kasih. Baiklah, aku harap mereka akan bikin slime yang jadi cantik. Wow. Oke, ayo mulai hiasi. Ayo dilipat. Aku harap mereka akan bikin slime-nya jadi cantik. Wow. Hey Alex, ini slimeku. Wow, ini cantik sekali ya. Lihat, bagus sekali kan? Makasih banyak ya. Aku pasti menang lomba pakai ini. Yang berikutnya, ayo. Wow, ini slime biru yang cantik sekali. Kamu hebat ya. Terima kasih. Sama-sama. Oke, kita masukin ke kotak dan bawa ini ke lomba slime. Oke, ayo berikutnya. Ayo yang berikutnya. Ini slimeku. Wah, ini cantik sekali. Terima kasih. Menurut aku ini yang paling cantik sekali. Oke, kita masukkan ke kotak. Sekarang kita punya slime warna hijau, biru, dan juga pink. Sampai jumpa nanti ya. Tebak apa anak-anak? Aku punya kabar bagus. Aku memenangkan lombanya. Ini semua berkat kalian. Yeah! Kerja tim membuat mimpi jadi nyata. Yeay!